nüüd juba räägime astronoomilisest vaatlusseadmetest. Meie tänapäev on teleskoobid ja mille eilne päev olid nii harlikud kaamerad kui kamera obskuurad, mille erinevad versioone me oma töötoast tutvustame ja näitame. Siin näiteks on üks tõenäoliselt maailma kõige algelisem projektor või kaamera, mis siis koosneb lihtsalt eesolevatest läätsedest ja taga eesolevast ekraanist. Kuidas täpselt see töötab, näed juba koha peal. Ja Taneli käes on? Minu käes on päikese kaamera obskuura, mille ühes otsas on pisikene auk ja teise otsa kuvatakse siis päikese projektsioon ja uurime siis läbi pisikese augu päikest. Kuidas seda täpselt valmistada, näete meie töötoas. Kui te olete mõnes töötoas valmistanud spektrometri, siis sellise spektrometri võite meie kaamera obskuurale lisada ja saate spektrit uurida. Meie töötuba sobib nii füüsika, matemaatika, geograafia kui ka kunstiõpetajale. Oleme jõudnud siis Eesti täheteaduste tänapäeva. Eesti ja ka maailma selle laiuskaadil kõrgemal oleva suurima teleskoobi juurde, Tartu Observatooriumi 1,5 meetrise teleskoobi kõrvale. Selle teleskoobi uuritakse praegu siin väga suuri ja massiivseid muutlikke tähti ja uuritakse just selliseid muutlikke tähti, mille muutlikuse periood on reeglina väga-väga suur. Kuid kuidas teleskoobid, mis on üle 400 aasta vanad ja teleskoobide eellased, kamera obskuurad, millele keskendub ka meie töötuba, üldse on tekkinud ja arenenud, mis moodi nad välja näevad seespoolt ja millised osadest nad koosnevad, sellest räägime meie töötuba. Okay. Väga lihtsalt teedest teleskoobide asjad, millega me saame vaadata meist tundivalt kaugemal olevad objekte, mille juurde me kunagi minna ei saa ja nad teevad objektid meile suuremaks, selgemaks ja kui me täna veel teadusekult uurime ka, siis läheb selle, et meil on olemas teleskoobil peeglid, läätsed, mis seal taga otsas, mis praegu kaadesse mahu on ka meil alati spektrometrid, mis annab meil informatsiooni, mida me ikkagi siis näeme, sest lihtsalt visuaalse pildiga täna seda teadusel midagi ei tee. Aga lähme nüüd visuaalse pildi juurde ja selle teekonna alguse juurde. Kui me tahame lihtsalt kaugel olevaid tähti vaadata, siis piisabki meile teleskoobist endast. Kui me tahame aga mõista, missugustest molekulidest see täht koosneb, missugustest aatomitest ta koosneb, kui kiire seda pöördeb, siis peame me valguse, mis meile kaugelt tuleb, lahti kodeerima. Selleks lahti kodeerijaks on meil spektrometer, mis paikab siin teleskoobi tagumises otsas ja mis aitab meilegi kogu selle informatsiooni kätte anda ja mille abil tehaksegi siis tänapäeval täheteadust. Kamera obskuura ehk ladina keeles pime ruum on üles seatud meile siia Tartu Observatooriumi stellaariumisse. Kasuks selle efekti nägemiseks peate te ise tulema Tartu Observatooriumisse. Aga kõik need, mida me töötoas teeme, on selle kamera obskuura pisemad vennad. Ja nagu näete, siis kamera obskuura ise ongi väga lihtne seade. Nagu kõikide kaamerate, teleskoopide, filmiaparaatide, kas oma pildtelefonide, pildi kuvamise eellane või olemas väga-väga lihtne. Ta oli lihtsalt üks, oligi pime ruum, kus kuskil paikus üks väikene auk, mis aitas meil kujuta väljas olevat pilti või kujutist näha siin ruumi sees. Hiljem lisandusid sinna juurde veel läätsed ja muu optika, mis aitasid meil seda kujutist veel rohkem kas suurendada või vähendada. Aga kuidas see täpselt toimib, seda me näeme juba kohapeal.